Kipa umin tuni Pathen in eilungset un 2026 a dinga program masapen, camp masapen, CLC, IT Road, EBCCF houbung ahin, Youth Camp, date 4 nilhah in kakipan un, 7 jan nilhah chan ahin, tuni hi camp kichai in, lolhing tah a in lang kajot diu ahin. Tujingkah hi Pathen in phat kilem khat eipeuvin, hiche phat kilem sunga hi laiya kahin toupi hon alaiya tou, ama hitoh sopipa u toh phat chomcha kihoulimna inei khom diu ahin, ama hi koi ham, chuteng le ibola tujingkah hi tu phat tah hi ama toh ikihoulim diu ham ti chu lunglut tah a aban ina ngai diu hintin, amasapen in, ken jong ama chanchin, amin, chuteng le aji acha kahet chet lou jeh chun amasapen tah a tuni a ikihoupi diu isopipa u hi amin toh, chuteng le aji acha, chuteng le achenna, hiche ho chu detail in khatvei ama le ama ga kiphondoh sah ta diu te. Henge, kakipah e. Kei min chu hile, Kamlenmang kahi in na. Kaloinu hi Parmoikim, Momoi na. Tutu hin chapa chang khat na. Chapa khat kanei hon in, Paogouthang ahi e. Tutu a kaumna hi CLC, IT Road CLC kiti e. Kipa um e. Lilin, amin choma sei dinga Lilin. Lai dunga hi itin naga kou jiu tai? Palum, Palum e ti. Lai dunga hi ngailut hekouna a chu Palum atiu ahin. Ahin tunia hi ken Lilin in ting kating. Ibola ama hi ikihoupi got ham itiu le, ahe khalou ho a dinga chu 2023 May tarik 3 a ichen khompiu phaicham mihon gal a ihin bol uva, kho le veng tamtah ihal lhahpi uva, houin tampi ihal lhahpi uva, hitobanga gal le tol a i um lai uva, adehset a Kangchup area a dinga Bethel khonom tah, chuteng le inchen nom tah hiche Bethel melmaten ahal ni uva, hiche Lilin hi, hiche Bethel kho huhna hi melmate in ana kap khah uva, melmate meichang hi atahsa chunga hi ana kiphut den. Hia chu phat sot tah thi le hin kah a hinkho ana man a, Pathen in pha asah a hung hingdoh hamham ahin. Hia chu gam le nam ngailutna a mahapu khat, chuteng le ahinkho phal ngam a galsat, chuteng le melmate toh kimaito ngam ahi jeh a chu tunia hi ama toh ikihoulim diu ahin, ipi hijongle, na kisukha thu chu kana heuvin, chuteng le kana jauvin, Leimakhong dunga jong, army ho, military hospital a nahin pouvin, hiche chun town ho kimangin, chuteng le bol thei thei kibol in na, area level a jong. Hia chu tunia hi na ngailu, nanga dinga ana tao, chuteng le, ipi ham na dam ding teina a panna la hon jong tuni video hi vet diu ahin na. Hia chu themkhat, phat chesa hita jongle, hiche Bethel kho huhna a na kisukha dan chu na, themcha khat detail a nan sei thei dem? Henge, kisukha dan hi tile, mihem chu akisukha dinga kigel lou ahin na. Tarik 28 na chun, hiche lang, akho kho in kakilheng doh uvin na. Akho kho a hi pasal thum le li tia hi kakilheng doh uvin na. Hilanga kona hi kana che u hin, tarik 28 na Kangchup chu kana lut uvin na. Kasei banga chu Kangchup hi kho khat kho ni seh ahilou jin in na. Mi 30, 29 hi kana che u ahin na. Hijongle, mun tina hi, iti sei dam, firing ahung um ding phat in na. Mun tin hi ahung boi ding phat na hin, kholanga defense lamkai ho, Thaneina noiya kium ahi tah jeh a chun. Amaho hin akho akho a chun in hom khen uvin na. Hitia chu kahung kihop khen nauva hin, ni ni jou a chun, Ponlen a konin Bethel chu keima makaina in na. Kei lamkaina a chun mi ko in kana jon uvin na. A Bethel jong chu phutlot chang louva chu hitia chu thil hung soh ding jong chu ana kiging cha poi e. Hijongle, melmate thahat ti ding hi jeng in na. Kouchup toh kinaicha ahi jeh chun. Tia chu duty kipo sun le jan a chu na imu le hela duty chu kapo u ahi. Kapo uvin ni ni chan ni, ani thum chan ni ahin na. Galmite chun in delkhum u ahi. In delkhum jing phat uva chu mi tam lhom thu um talou na. Akho sung veng sung huh dinga kiche ahi a chu huh lou hai mo ta na. Achena chu amahon jong jingkah pung 11 makhai a pat a firing eipat khum u ahin na. Bomb han lang ti jong le achang len, achang neo na. Achang non ek ke ho na. Automatic chu ei chu ti kap khum jeng u ahi. Ijo kham ta chu kipang in na. Hung kisuhkhah dan chu sei le, themkhat neokhat detail chu ngai jep in na. Chuti a chu, hita chu kinang jeng in na. Mi ko, mi 10 bep ham chu kahi uvin na. Kahet khel lou le mo vang hi 400 above diu ahi. Meitei ho hi na. Atam dan dan u chu. Cha hi, amaho hin, khosung chu ahin del lut jing phat uva chu, ajam ji jong umlou na. Kijam lou ahi. Pasal hina a chu, gal lungchang chu kipu a na. Kipang ahin. Ahile, hinge langkhat a chun, imacha chu bol dau hen na. Hichan gei jong kitoh in ti jong kati poi na. Ahin del lut jing phat uva chu Bethel chu khonom tah ahin na. In jong manop thei hi, houin hong, hul hong chu anom thei behseh jeng in na. Akhoto uva chu tahi akigol le na. Ahung sodoh le, ahouin ho a chu sodoh chet u na. Ala chu asodoh phat uva chu, houin jong hi kisa chai lou lai ahin na. Houin a chu kikhom thei lou ahiuvin na, amaho hi Bethel te chu. CC hall a hi ima jouse hi akoi uva. Akikhop ji uva chu. Ahile, kadel lut u hitai keiho jong hin na. Gam khat hi kadel lut u hitai. Kisam to phat a na. Distance gamla talou na. In khat le in khat kikah ta, kisam to thei phat na chu. Acha hi in jong imit a kimu ta na. Ahile, thil le lo, pulpit ho, houin touna ho chu ahin sei khum uva na. Ahin hal jing phat uva chu, eijong lunggel chu hoiya um ham kihe talou, lungnat husan ti dam chu na. Acha chu thangtom behseh jong chu hin tin na. En chu haosah lou te di kati hi na. Kho le veng, ima jouse chu pamai kasah behseh na. Achu haosah lou te ding, mei chu lhasah lou te ding ti hi jeh a chu. Mei hung khu nai chan gei khat na ahin toh phat uva chu, eijong chu phut hel hel a chu. Kalungnat lam chang chu hel hel a chu kadin doh a, len di kagot jeng na. Cha chu, amaho jong in sukha u ahi. In kap kha u ahi na. In kap jong chu chang khat seh seh jong hipon na. Chang ni ahin, akikap masa pa chu Pathen jal in na. Achu chu chang apoh son pa kha kit nalai. Achu vang chun eikhah le, i-oi sunga chu jal ding hi jeng in na. Achu chu Pathen lungset in kakidalna lhan sung chu akhah in na. Achu hal chun kamal ho hi asem in, hiche lai phe hi na. Lai set kapoh, chong tel, katoka jong tel, achang jong chu gam khat lut nalai na. Achu jouva, amdan aman ahin phei tol ham khat hi ding hin na. Achu jouva pa chun lai ka-oi hi asel e na. A spinal toh kha, apeh peh na chu kalhu jeng, kakisukha hi pung 11, vai pung 11 na hi, firing chu kakipat doh hin na. Kakisukha don chan hi, kei jong hetna dinga chu pung kavet hi phone kapoh jeh na chu na. Pung 4 makhai don chan ho hin ti. Nilhah lang. Nilhah lang pung 4 makhai khojin kon na. Firing chu jingkah langa kipan ta chu na. Vai. An neh jou chet ti ding hi, keiho vang chu an kaneh hih lai uvin na. Duty che kahi jeh u chun na. An jong kaneh lou lai hi. Bu jong ahon chai na, an jong ne chai, an jong ne lou lai ahi. Firing chu hung kipat na. An jong ne man le la ta chu gilkel dangchah tho a. Sun e lhum kei a chu. Thel chang nei kham kham a chu kipang a na. Amaho a mi thel ho ahin na. Keiho a chu kartus ngen ahile, idei banga kigang thei lou na. An jong ne lou, tia chu gilkel dangchah tho a, nilhum kei a kikap to chu, nilhah lang pung 4 makhai. June date 2 ahin na. Akisuhkhah hi. Nisao lai vang chu hin pung 4 makhai chu nisa lhum lou lai hi. Ahin nilhah lang chu ahitan na, i thalhah sam lang jong chu ahitan. Sei banga khat nam gollhang ho hung in na, pep khat ni. Mi 10 ham mama chu hung uvin, amaho hung kithopi. Amaho ni hung lahdoh u ti ding ahi. Galmun a kona chu na. Hiche a ka pankhompi hi keiho kho mama na. Laloi le gol ho ahin, Satkho ahin na. Mamang Letmang ahin na. La inlhangpa ahin na. Amani hin chule Haopu na. Hiche lang lhang hi kahi ve abona chu na. Mi ko chu hilai khu toh ache chu ga kiminphah le kati hi na. Langa che chu lang lhang kahi uvin na. A Bethel khosung galut mong mong chu hilai keiho khu toh Kotlen ho toh Holjang ti lai vel lah ho chu na. Ka kitol kha u hin na. Amaho sese toh chun kahi ve. Ka kisuhkhah dan chu na. Neo khat chu punat val jeh ti dam. Lungnat husa na chu na. Kho le veng it val jeh a chu ka kisuhkhah kha hi ti ding hi jenge. Bethel hi khonom tah ahin, kei jong Pathen thudol a kana kalson na khat ahin na. Houin jong nom a, chuteng le inchen jong mi incheng thei tho na. Amun jong, khomun jong nom ahin. Adehset a chu houin ho hung kihal a, ichan gam khat a Pathen houna mun chu ahin suhset na chu lainat behseh a chu kitim jou lou a chu. Na din lam cha jong chu na het lou mai thei na. Ka het lou. Na lungin phut behseh a chu. Hia chu meichang, melmate meichang chun ahin khah ahi ti ahin. Ahile, na kisuhkhah jou uva chu ipi ham, ipi, hiche meichang in na khah a chat thei louva na um pet tah chu thi dia na kigel lai ahilou le hing dia na kigel lai. Na lunggel, hiche pet tah na lunggel san chu na. Ipi na gel lai. Na kitahsan le lam ahilou le, kidam nante ti ho na gel lai ahilou le, chuvang hi ka dam toh tapoi na ti ho, na lunggel san pet tah chu ipi na gel lai. Na kisuhkhah pet tah chu. Ka lunghan pet tah ti ding na. Lunggel san pet tah ti jong chu um in na. Pet tah ka kisuhkhah chu thi le hin mala la na. Ka lunghang cheh ahi kei chu. Chat thei le chun na lhai kit di chu na. Ka lunghang cheh na. Thil chu kila, hai di ding le kichat thei talou na, ka lunghang cheh chu. Ka lhuh lam jong ka he lou na. Sei tham. Ka loipa hi ka pankhom hon ahin na. Na ding e ti, ka kinahpi got nalai. Na ding e ti e. Ka ding e ka ti nalai hi, ka din lam jong ka he lou hi. Ka panpi pa chun, na din jeh a na khah u hi atin na. Hiche chu, ka ding nai sai poi ka da ka pan nalai. Ache pen a chun ka lim in na. Akeng lang vang chu khut khat in athi e. Pura khu he lou vang a chu lungchang chu phun nalai na. Lunghan chu khel thei lou, thi le hin ding jong kigel thei lou na. Apet tah vang chu, apet tah lunggel vang chu, ka sei nai ka loipa koma chun na. Meichang in ei kha tai na, i ka ti di tam na. I ka ti di tam, i nei lo diu ham ti vang chu ka sei na. Ama chun gangchal a ei mat na ei kai doh hon hi. Ami i masang chu na, leng lah lah jeng nalai chu. In panga kipan na chu bang, ti ai, hiti ai ka pan chu, i nunga bang meichang in khang kimu nalai. An kap chu na, i umna chu het mong mong phat uva chu na. Ache pet tah vang chu lunggel chu, khatvei lunggel a chun, thi le hin ding jong ka gel thei hi. Ka thi dam, ka hin dam jong ka lungnat chu, ka kisuhkhah pa chu ka lungna ahi. Ka keng a cha thei lou pa chu na. Aban ka kap be thei lou de, aban ka del be thei lou de, ti pa ho na. Ka lungnat pi in. Enge, mi na chu, pung 4 makhai, pung 5, pung 5 makhai, pung 1 makhai, pung 1 ho hung che jou langa chun na. Nasatah in ka hung lel lha in na. Hiche a vang chu ka hung lunggel chu hung kikhel ta na. Hiche a vang hi ka kisuhkhah na hi asan ka het ta na. Hing dinga vang chu ka kigel lou te hiche a chu. Hiche a vang chu khona lang ichan ham khat in pui lhung ta na. Ka loi ho hin ei pu uva na, ei pui doh u hitan. Hiche a vang chu ken jong, Nam na, ngailutna jal a kathi jongle, lunglhaisel a kathi nom e kati tai. Kaloi ho koma hi na. Lunglen tah a kathi ding, kathi jongle, nei sulung ne hih uvin na. Kaloi ho koma. Ipi hile, ina um, aji kacha o khatvei kaja nom e kati chu. Kei hin na, kaloi ho koma hi. Ahile, kasuhkhah a hi kaloi ho hin. A serious ahet phat uva hi na. A serious ahet phat uva, in langa koimacha thu hesah talou. Koimacha phone bol talou, phone hung jouse jong, ata chu, atha, atha, atha jeng ta chu. Kei phone ha, nam ho phone a, koimacha thu pe talou. Lamkah tuikah iboi kha le, iti, ikhomi, ilhangmi, aji acha koma thu kilhut dam na. Ti tabang khat na kho lunggel ani u na. Sei ngam talou. Achi phat na kei katao ta chu kaloi ho koma. Ahipoi loite ho na. Lungneo hih uvin na. Pathen jal a ihin jongle chu idam jongle idam hi na. Kathi jongle lunglen tah in nei thisah uvin na. Nei sulungneo hih uvin na. Ngamphel in ka phone neipe uvin na. Kaji o, kacha o, khatvei kaja ding. Tua hi kei jong kakitahsan tapoi na. Ahing dingin vang kakitahsan mong mong tapoi, ka condition chan tai, ka khohetna jong alhasam cheh cheh tai, kapao thei sunga chu na. Kapao thei pen in, thi ding hijongle, kathi kah in, kaji kacha ka o khatvei ja sah ting, ama o jang kating khatvei na. Lungmong sel in thi nge kati le cha chu. Kaloipa chu lai kakho uva, kaloipa khat pa vang hi. Achu thu kasei seh seh chu, kakoma kap mai ta chu. Ata chu lhilong ata na. Ahivanga chu chia chu amahon vang, mi chan gei a gel a le ibai lo diu ham na. Ati uva phone chu bol uva, mo moi kan phone hi. Enai, moi. Nalungneo lou ding na. Hichan chan kapatai. Hiti tin kakisukhan. Hichan chan kapatan. Itham khat na boina kanei jongle na. Nalungneo lou ding hi. Naosen jong khatvei o nei jasah in kati le. Anaosen ahol masanga ama hi hun kalhoh ahi tin na. Ama jong hun a chu ti kaden ta na. Kihou thei talou. Ata chu akaden jeng le. En iti lhep vang a na. Aka jong nga talou. Ata chu anaosen o hong chu. Anaosen jong apeh peh na umlou jeh a chu na. Akisukha a kanao kum 1 lhinglou lai. Chu na sen nalai chu na. Sen nalai hin na, kum 1 jong lhinglou lai hin. Cha chu, kei vang, ithi jongle lunglen tah a thi ding, athi dinga chu kakigel a, kajinu vang chu, kaji vang chu na, a-o kaja mana kakihoupi mani. Chan gei chu lunggel kanei mani. Bible in Paul in sepai galsat pet tuhin lai khankho ding gelnan kisunoh poi ti chu galhang mong mong nahin na. Hitabanga meichang in nakhah lai a jong thi le hin ding jong gel lou a na. Apan chu chat thei le chun nalhai kit ding nalai hin. Hichu pasal galhat, pasal galhang mong mong nahina chu kihechen in ahile serious tah a nakisukha ahin na. Nakijen dan hi ipi ham, iti nakijen ham, hoilai hospital a nakijen a, chuteng le operation nakibol ham, operation nakibol le, ijat vei nakibol a, kon naboipi ham ti chu themkhat nasei kit dem. Enge o, kipa me. Kijen dan na. Kahung kijen dan hi, amasapen tah hin na. Chuvang hi, langkhat a sei dingin loi le gol na, lamkai ho seina kahet ahi bouvin na. In lhoh hi, in imacha kihe talou na, thisan a kihal lou phat na, khu kihe lou phat na chu, amasapen tah vang hi, Leimakhong, army ho koma hi na. Army ho hospital a hi eikipolut hi. Kon ichan geiya eiboipi a na. Hilai chu eikipolut jong chu kahet lou hitan na. Amasapen a chu chulai chu khatvei eikipolut in, lamkai ho mopohna jal jong chu hin tin, na in kihe hih jongle kati hi na. Leimakhong hospital a hi eipolut uvin, amasapen a lai khatvei operation kache. Amasapen a hi na. Cha hi, i oi sung kikhah a chu gilhona, atan ipi pi, amaho chun asei uvin na. Chu ho chu amasapen tah hi khatvei hindohna ding ti di tan tin. Khatvei hindohna ding a chu amasapen a khatvei operation eibol uvin na Leimakhong a hin. Leimakhong a chu ken vang ima kahet lou hitai. Adih tah chu na. Kei jong hi athi a kakigel ta na. Atam akhu, imacha kihet lou chu na. Anat asat jong kihe talou na. Pathen jal a kahung khah le jing kaha le hospital ana hi na, kalungdong. Achulai a, kajinu upa hi, Mamang hin na. Maicham kenpu hi. Kache khompi na, ama chun eijui peh hin na. Kahung khah le kakoma hi na ding na. Hoilang igei tam kati hi kei chun. Chua chun na kalungdon dan chu. Ama chun, Leimakhong Hospital na, sepai camp a, ati ti hi, ati le, kei jong kahe in na. Chuchu kijen dan chu iga sei hin tin na. Kipa thu chu seipha jong um nante. Kijen dan chu Leimakhong Hospital na khatvei eipolut uvin na, masapen in la chun operation kache in na. Chua kona chu hapta khat chu lhingchet ha, lhingchet lou ha. Kijen dan iga sei ding le, chua hung chu kakichatna gam khat um ahi. O, chuchu na ga kisei le. A Leimakhong Hospital chu kasun le lai pon. Eijen ho chu, pon chu kei a galmi te tabang. Hichu o. Sepai jong chu Meitei ngen hi kit. Galmi sunga chu na. Ahung popo le, inao, kicha hih in na. Na kichat lou ding ahi. Kajen ding na. Hoitah kajen diu ahi. Ati vanga chu, nurse jong chu khat, kala khat le ni chu isopi, eimi jong chu umna chu. Umna chu na hivanga, doctor asang lang, hihen lang, nurse alen lang jep ho chu. Aphaisung mi ngen hi kit. Acha chu ilungmong talou. Akhulanga hichan kitoh bon phamo khoma hospital a chu na. Iche khat eiga lo leu, kichai jeng ding tabang khat nao kagel in tin, amaho chun eilhamon ji nau chu. Eilhei ngen tabang. Ahivanga chu, amaho chun, ipi eigel ding ham kahepoi na vang kam uva chu, eilhamon thou nau e. Chuphat na kei jong kakiphin ta chu. Lamkai ho koma na, lang lamkai ho, lang hoi lang, ihen het koma chu. Ni la doh loi uvin na. Chua hi iti ni um soh sah gon ham ti a, bou chu kakiphin le hapta khat la chun eila doh uvin na. Kangpokpi kan jot u hi, Civil Hospital hi kan jot u na. Civil a hi kakingah u hi. Civil a kakingah uvin, a condition chu, ka condition chu asan behseh phat na chu, a serious phat na chu, jan khat chang chang, seidam, Civil a chu gih den thei ding dinmun akihi lou phat na chun na. Lamkai ho lunggel jong hin tin, ambulance mama in Kohima eidelpi uvin na. Kohima jong chu, amasapen tah hi, Naga Hospital, Government Hospital eilhut uvin na. Hichang chu hapta khat eikoi kit u hi. Kapen tah le, painkiller khat toh hung kap diu ham na. Ata chu, aneo neo chu hung bolpeh ji thou uve, lou khat khat vei chu hung nehsah ji thou uve. Akipen tah le na. Naga Hospital kalhun a hapta khat kaum vang chu hiche a chu ha, kei a kahung keh nai mit ko jong thuh jeng. Ikho ikiang jong bei jeng na. Ahita hi lupna a kalup chu in kam jong kamu lou ta. Kaloinu jong um ta na. Chua hi, hiche lang lhang lamkai ho, KSO ho, Kuki Inpi Taka lamkai ho hung in na. Naga Hospital a chu hung vet hi. Kamiu kasao na um dan chu. Eingailut jal lou va chu ichan apha tam tia khu hung vet hi. Hung vet hi kei athi dinga kana kigel ta na. Kei kana lhi lon lon kit hi hospital a hi. Achu la chu eikijen lou chu. Government hospital ahi jeh ham chu na. Kalhun lhun uva ticket akah vang uva chu. Ala khat jou channa lang ham khu kahi na ala hi operation kibol ding chu na. Achu na chu, achu ti nga u le. Akei jong katho a, katao tho jong le, lhang lamkai hon apeh peh nin na. Hospital chu eikhel peh uvin. Oking in eithah lut kit uvin na. Oking kalhun lhun a chu meichang hi kipu den den ahi jeh chun na. Amasapen in Oking a hin alhun lhun in operation eibol pai kit uvin na. Meichang chu ala doh uvin. Hung kijen dan hi, hospital hi thum na. Thum vei kikhel in na. Chua Oking hi achaina ahitai. Chua vang hi June lha sunga chu thum vei, thum vei operation kahi in na. Thum vei a chu Pathen jal a kadamdoh ti ding hi jeng e. Meichang la doh a nop pet ta chu. Meichang la doh a chu nang dam. Henge, chi Oking kalut lut na hi na. Amaho hin, chi iti na koi koi uva. Thina che dinmun hita, ti a iti na pu pu ham ati uvin na. Doctor ho in kihe lou na. A doctor ho chun ani lha mama a chu operation abol uva, meichang chu ala doh na. Ala doh chu, an la doh doh. Mi khatvei hi puma kithat na hin na, operation kibol. Kho kan he ne, kahung kha kha ahi. Kakiang jong hi damsel a kahe. Kei chu, meichang kapoh sot val jeh ham chu kalel hin tin na. Meichang hung kilah doh chu kadamsel bang nge. Meichang chu napoh lam nahet lou na. Ken kahe lou, alanga, Leimakhong Hospital lang chu meichang um tapoi atiu le na. Ata chu umlou a chu kigel jeng hin, Oking kalhun uva chu CT scan ho bol le na. Hi tip tip, meichang hi tip tip ma, oimo hi na. Lamkai ho chu. Kathanom behseh e, meichang hung kiladoh chu. Lupna chunga kona kachop lha di di e chu. Hilang lhang lamkai ho umna lai in na. KSO president pa min na. Ai, e hao, ina che taute, kati jeng. Ina che taute, kadam tai, ina che taute, kati ana. Kahung lhai got jeng hi. Akikhih dan chu na, ani ni tabang ai, kihung khang jeng na, kihung dam jeng tabang khat na khu mai. Adam tabang a, nahet vang a chu, nacha thei be di lou chu chat na. Thei di lou chu. Ahivang a chu, ana, athoh lel pa chu um talou na. Athoh lel pa chu khatvei na. Ham dan chu meichang chu spinal cord na chu kiphut dan chu na. Meichang chu. Oh. Ko, ama. Alanga thajung len sese jong chu asuhset hi ana. Akhoh na lou na. Kong gu hi ti hai kijop hi. Ati ho theh kang. Akikah a ho. Akikah a lut chu na. Akikah a ho lut na. Ka gu ho kikang ai chu. Jang thei lou na. Ka kong chu. An ladoh chu nom sot jeng na. Adam a ka kigel vang a chu. Amo a, ameichang kiladoh chun themkhat. Itahsa chu an suhjang thu hi ana. Khatcha chat thei di lou. Kei chu achat thei kahisah na ka kipa dan chu. Kipa min na. Ahile tua chu na kijen dan chu seitan na. Hospital a chu lha ijat tabang na suhlut vai na kijen chu. Ga kinungdoh kit le. Hospital a hi. Kohima langa chu na. Lha ijat tabang ho na suhlut na. Lhani, lhani kai gop ti de, lhani ti de hi nge. Lhani ho na. Ho teng le i boipi ho chunga jong chun kipa thu sei nau tin na. Ka ga doh nom chu, lhani jou a chu in nan jot u hin na. Khatvei in kan jot u na. Lha khat lhin masanga hin na. Kei hi in ka ngai behseh e jeng ti di hin na. In hi kichi kal bou ka ngalel na. Ka got leu jeng hi. Iti ka gel ham. In kichi le kidam jeng dinga ka gel na. Ka kinepna chu na. Hia chu in chi kal ka ngalel behseh jeng a lamkai ho koma ka tao tho jeng na. Ka ka tho cha chu. In kong a hi, lai hi pampohna kibutna lai. Colostomy bag na. Pampohna kibut, hiche puma kan kipoh a. Ata chu chan gei ham khat na ka tao phat na chu doctor ho jong eilungdon tau na. Surgeon pa jong na, ijen pa momo chu lungdong ta. Chan gei a chu na gel le, henge kho poi in ga pha nei ti na. Cha chu lang lhang lamkai ho koma tao ta ka tao. Ka ji toh ka cha toh ka hi ka noh pha kit na. Ka hung, in khatvei ka hung. In ka hung le lai a hi. Ni thum, ni li jong ka um jou hi e. Ka hung lhun chu ka kipa na, ka thanom, ka dudu jong chu eineh sah u na. Ahivanga chu hospital toh i in chu kibang nai sai talou. Ni ni ham chu ahung khih lha chu one, two, three a chu ka kih kit chu na. Ka thi dih cheh kit in ahi. Ache phat na gangchal a jan mama hi. Ka len doh kit uva. Kohima chu ka del kit u. Cha chu lhakhat lang ti ti tai ka hung um kit u. Kohima lang a na. Ahile, midang tamtah jong chun hospital dunga na boipi te na. Ken tua ka ga doh nom pen chu ipi sei vanga chu, min ei ngailu cheh jong le. Ei ngailu dehset chu i ji ahin na. Achun na ji in hiche na kisuhkhah jou a, in mun hihen lang chuteng le hospital mun a jong le na jen dan na. Na khohsah dan chu. Aboncha sei go leu hen sei ni lhum mai thei u. Hijongle nanga dinga suhmil thei lou na. Na kipa dehsetna chuteng le na ngaitona khel lama na ji in na ngailutna na. Na khohsah dan le ipi ham na chungchanga aboi dan chu na. Themkhat na ga sei thei dan. Na inneipi chunga. Nge nge. Hiche vang hi sei hih na ma ven na. Tuhin Pathen jal in ei jong kivah le le thei tan na. I sei le, sei ni lhum jong le kisei chim lou ding, kisei chai lou ding hin na. Ka kipa ne sang mong mong e. Nao jong kanei hon ahi. Kanao hon jong hi kum 1 lhing lou lai hi. Kakisuhkhah ahi na. Kajinu hi aboi dan chu. Nao sin da ha, apa sin da ham na. Hichang hung boi khop ding ahi. Naosen seh seh a jong na. Ichan gei ham khat boi ding ahi. Hijongle ama vang asei ji jong kahet thei hih e. Kati dan chu na. Anao nei lam jong hepha talou. Ama hin na. I dan chu kiti le. Koi aji ilou chu um da ham na. Hospital hoilai hile. Atamjo ahi. Henge ngamsunga, kaloi kagol in jong eiumpi in na. Naoten jong eiumpi. Kanaonun jong eiumpi in na. Hahsa hi ei ding ahi pamchi na. Tah tah. Jun thah, e thah hin na. Hicha in imacha kibol thei lou hin na. Ikhut jong chat thei lou, ikeng jong chat thei lou. Hiche lai hi, hiche lai isei jong, sei dong mel se na. Jachat um na. Chapang ping hati sanga kho ahi na. Ei kijen hin na. Hiche lai hi. Kaji hi, kakipa dan dan hi. Achunga hi kasei hi na, kipah thu hi, hichan gei kisei jongle chun kisei chai lou ding ahi. Asei banga chu hospital a akium in, aneo pen a sei dinga aui athang lah tah tah na. Atham nom, atham nom lou thu um talou na. Ji hina khat na chu kati. Naosen tabang banga eijen jeng na. Eipoh jeng. Atuntun a ile doh a ilhaipi jeng na. Hilai in jong, in a jong na. Cha jong hi latrine a hi. Hilai kah jong hi kal khat jong kana se thei lou hin na. Aboi le eile doh a eipoh jeng na. Pam eipi, eichepi, toh so um dan chu kati hi na. Aning a kah. Mi tham nom lou lai jouse atham na. Mi bol nom lou jouse abol, ji hi na chu abol dinga lom chu hijongle kati hi na. Kakipana sang mong mong in na, eisasa dan le, eijen dan hi. Kalung jong alhai e, kan imang, kan ihon poi na. Kaji hi ti ami doh thei dem. Ti ahi, in kahung lhun lhun jing a jong hi na. Neh le chah. Nei, akinei lou vang a chun na, idam kah le, isaphat kah le ngah le lin na. Atui thei ding, thei ding ti ahi. Aha gel in na, ama hin. Neilou sasa hijongle na. Agel khohna jal le, ama jal a ichan chan hi kipha ahi. Kiti le, kijou lou ding ahi na. Eijen hi, henge, kaji seh seh hilouvin na. Hiche laiya kagal kun khompi mama na, kaloipa hi. Ama hi, Assam langa kona hung mama hin na. Ima jouse a chu kimang ahi. Nagamese ahin, Assamese ahin na. Pao jouse jong chu nal jet ahi jeh chun na. Langa chu hung jao na. Athil jouse hi, eingaijang hi kaloipa jong hin na. Nagaland lang ho. Haopu. Nagaland lang ho na. Nagaland lang ho chu ahin na. Keiho kho toh kichen laiya um hon ahitan na. Hilaiya um hon, hichea kona, hilang Kangchup gal jong chu kakun khom hon. Kakisuhkhah hon a kona chu eijui hon. Hichea kona chu direct Kohima che ding hi phat na chu na. Pao he kium lou na. Hichea chu aman eiboipi paipai. Aman gam khat eisuhjang hi. Eingaijang in na, kakijenna jouse jong. Ama chunga kakipah lheh jeng e. Ajeh chu, eiho chu iche a le, min eiho le, ana ngong tabang hi na. Hiti chu. Apao khat cha kihe lou jeh a chu, ama pao he jal a chu, ima jouse hung kisufel le le ana. Chule, kaji seh seh jong hipoi, kanaote ni, kaloipan eingailut dan hi na. Kakisei hen lang le. Tua chulaiya kaloipa jong hin. Ti sei dam, kidah, kiphat lam na, ti umlou na. Kaji tham lou, kaji in atham, ti sei dam, naosen aboi jeh a chu na. Naosen na aboi ji teng le, kaji aboi teng le, kaji tham ding jong atham jeng hi, kaloipa hi, kakipapi dan hi na. Kasei banga chu chulaiya hi, ipampohna umna, kibut ta, ichu koi pouvin mo tham nom lou na. Ineh le alut le alen doh le hilai kikhol hi. Hichu ho jong chu chulai kaloipa hin na, atamjo aman. Eikhopi a, eisuhthengpi hin na. Atah teng le, kanaonu jong hin na. Khatcha chu pai ding um hi e. Kanao kei, kanao hanei lhai hin na. Lai kaloipa Haopu hin, kaloinu hin na. Kanao dih dih jong hi, Kei hi ti ham ka kisuhkhah a kona hi. Me tham ngai kahin na. Ka ngaichat ji dan chu. Hospital ka um hi, adih tah in kisei le, sun le jan a hi pung khat jong lhing ji hi inte. Ka imut ji, ka mit sin ji hi na. Ki imu thei lou chu. Ti kham ji. Kham ek, ei chu ti bol jing ji na. Teng le chun, ka naonu hi, meh khovah jing. Ei topi khovah na. Meh khovah jing. Ta chu, ama jong imu thei lou. Abang le ka chunga hi ana imu lhu ji ahi ka naonu hi. Ka lungset dan chu na. Hichan geiya chu eigel khoh khat cha hi ama chun, ei ti di umlou ahi, ei ngailut dan chu ka kimanchah sung uva chu na. Enge adih a, ka ji vang na. Acha noh phah toh. Acha puma na. Ata chu gamtina chu eidel jeng na. A hospital eisasa jong ti dau te. Ka jinu hin ichan geiya na. Eipuhnat le um dan chu. Eingailut ichan a ka dinga chu pang ham na. Lemkhong ka um a hi in del lut hi jan khat hi. Jan khat hi in del lut le naocha ga ahi kit na. Naosen kum 1 lhing lou lai na. In del lut jan khel khel a hi avangsetna lutlut na chu. Lemkhong area firing um kit. Achi, a sepai camp vel lah chu na. Ata chu, anaosen puma chu, ta chu mi in lupna noiya kithola na. Jan kho a kiha ta chu. Lupna noiya chu einga kho a. Hospital jong hung lut thei lou na. Ka kijen jong chu sepai ho chun mun popo lutsah lou na. Ajeh hi vanga chu phal lou na. Phal lou phat uva chu. Koi in e ti jong ka he he, in khat na chu akichol le. En la kho kihe talou na, ei chun kho kihe lou momo. Acha chu firing ahung tu kit hi ka loinu hin. Leimo, leilon ati uva na. Leimkhong leilon a chu. Achi ni chan tah tah chu galmi ten an del bulu kit u na. Achi meichang lah a chu ka loinu hung um kha kit na. Ichan gei chu genthei hung tu na. Hospital a chu. Ipi jong kisei da ham na. Tua jong hoiya ma na lou mo. Tuni toh soi bol na jong um lou na. Tuni jong um thei hi e. Ka sei bangin na. Sa ima kibol thei talou ni khat cha jong, siki makhai ka long kiti thei lou phat nin na. Ka loinu hita hi phat ong si a, a on thei chana chu insunga dinga hi, nikho tha chu jong le na. Tam hi jong le ta hi. Sum lo a chi hi, tuni. Jo a chi, jo gi hi. Pa chan kimansah jong na. Pathen in in neipi phatah nape in na. Leiset chunga mihem kibang lou hin, numei jong chu ipi ham, aji ngailu jou lou jong chu um thei na. Pathen in numei phatah nape jeh a chu chat thei louva, sum le pai cheng khat jong polut thei louva na um vanga chu angailutna chu kem lou na. Alungsetna jong kem louva, phatecha acha sen najen banga chu, ajen banga chu najen thei in kipah um lheh jengin, in neipi chunga jong kipah uvin na. Ahile tua hi, achaina lam jong hitan tin. Na chunga hi taona a panla, chuteng le hospital dunga na kijen laiya, na boipi tamtah um ding. Hiche ho chu khat khat in kipa thu kasei go jong leu hen koi chu koi ham ihet talou diu. Hia chu tulai khantou dungjuia chu social media hi platform hoi pen khat ahi tah jeh a chu. Nang jong na kipa ding ka tahsan in na. Thi le hin kah a na um laiya, na gentheipi, chuteng le na boipi ho chunga hi, ipi ham, kipa thu na sei nom le na. Henge. Kipa thu ti le na. Sei chim ti um lou he, ei dinga he na. Amasapen in kipa thu sei ding e kihi in na. Kipa thu ti le abul in hin kipan jeng in tin na. Atheng theng in kisei jeng hen lang le. Akei seh seh chu louvin, ka loi ka gol ho jong hi. Ana lungneo khau hen lang. An dan chu na. Ana lungneo khau hen lang, ana meisan khau hen lang. Hiche ka kisuhkhah na man chun eina jamsan kha le. Galmi te khut na chu ka kichai thotho de. Ei lungkhum thotho diu hin na. Hiche lai jong ka sei nom in na. Amasapen in loi le gol ho na. Chule nam gol ho ahin na. Hiche nikho a ho chu na. Ama chet, ama party chet jong chu. Ga sei da jeng tin na. Anom, nom thei lou ding um in na. Hijeh chun, nam gol ho tile, amaho jong kihe soh kei tauvin te. Ute ngen tabang hin na. Ahung ho tong kihe to in na. Hiche nikho a ihin del lut na na. Thina dinga kona ihin puidoh ti di tan te na. Kasei banga chu hiche a chu eijamsan leu, kada kadoi a chu, igalmi ten ithat hih jongleu, thisan a lungkang ding kahi na. Thi thotho ding kahi na. Amasapen a, ulsa longa kati, mol le lhang hi. Chu, chu. Atua hin, kihet lou thu ahi na, asei u le, kati u. Tua hi, agam ani kah hi ho khun, ana sa mong mong ve tiu hi na. En la kihe lou na. Ata khu ani akoi akah a mol ajang a khu in pu u hin na. Hiche nikho a, amasapen a, hiche mun a kona ihin pudoh na. Loi le gal hi, loi le gol ahin na. Inam gol ho ahin na. Amaho chungin kipa thu kasei masat pen nom in na. Chule, hiche a chu, hiche a kona chu kasei, jo a kasei tah chu le na. Aleimakhong a chu iti kilhut ham, ti jong kahe pon na. Akon gari apudoh a, akoi lamkai nam jong ti kahe poi. Hiche social media na, hiche video hin mu a na. Ei kiminpha poi ti jong um mai thei na. Ute, pate, pute lamkai ho na. Leimakhong area lamkai ho ti tau te. Leimakhong area hin, Kangchup area ahin na. Hiche nikho a eina boipi a, Leimakhong hospital a eina lhut na na. Amasapen a, hin dohna thei eibol doh pi ho na mo chun kakipa nong kaga phong e. Civil society ho na. Leimakhong area a na. Chu hin tin, chule, kasei tan, hung kipudoh a kona hi na. Civil hung kilhut na kona chun, nam sunga na, ei ngailu atam e. Keng le kang a na, u le nao, so, ajapha chan in del in na. Kei jong khu kahe tai che a vang chu na. Civil kahung lhun na chu. Amit in amit ang vang chu kahe jou jai poi na. Chuti a chu, koima cha khut lhang lou poi, ahung jouse chu in del lut jouse chu na. Ei kijen na ding in na. Khut lhang lou koima um poi civil hospital a chu. Nasatah a in del khum a na, kipana jal a um dan chu, iti sei dam. Ihin, khatvei ihin doh kipana jal a chu na. Pathen min a ei taopi jong um in. Sum le pai a, ei kithopi jong um in. Hiche jong chu kasei bangin, akihe pha jou jai tapoi. Achu ho jouse chu kachunga thilpha ana bol jouse chunga chu kipa thu kaga sei in na. Chule, henge, Kohima kalhung in na. Kohima kalhun a hin, hiche lang Taka ahin, Kuki Inpi ahin, KSO ahin na. Amaho panlah jal a chun na. Hospital a jong chun ahung kijen in, ima jouse chu, suhtheng ahung hi in na. Gam hoilang gam gam kati Orissa atiu ham khat na kona hung kithopina hung hin na. Israel a kona jong hung in na. Hiche hi ama michi, ama chi kiti jong le kiminpha jou lou ding hin na. Hiche ho jouse chunga hi kipa thu na. Kipa thu kaga sei in Pathen in phatthei boh uvin tin tohna uva na. Chule adihset na, achaina lang jong hitan tin na. Kipa thu seina hi. Amun akilhun in na, koi jong kahepoi. Isopi sanggam jong kahepoi na. Khulang Kohima akilhun in jong, isopi u naote, ipi le pu dol na. Inu ipa dol, ipi ipu dol na. KSO among, KSO Nagaland na. Kohima, KSO Kohima ti jeng te na. Kiloikhom hon in del khum uvin na. Ita chu na phatong ding kichu uvin na. Kasei bangin in del khum uvin pastor jong atam in, pastor hon jong a hospital mun in taona in in del uvin na. Taona eimanpi uvin, ahilou le neh le chah ding in choipi uvin. Ima jouse ikithopi nau hi sei le sei chim ti umlou hi na. Hitia chu taona in del khum loi, sum le pai a hung kithopi loi na. Langa isopi ho, Nagaland a isopi ho. Ama, ama kiti le chun kasei jou lou ding na, kasei khel jong tam ding hi jeh chun na. Hilang Nagaland a, kakijen sunga na, hospital a kaum sunga, eikithopi taona, eikithopi hen lang, neh le chah tah tah na, sum le pai jong le eikithopi ho jouse chungin, kipa thu kasei in Pathen in phatthei boh uvin tin na. Maban in jong, Ei chung seh kati poi na, maban in jong toh jou theina, genthei hahsa kithopi jouna Pathen in insung chu in phatthei boh in te. Pathen in phatthei boh hen ti jong chu kaga sei nom in na. Chule, adih seh seh na hi, hinna ding kati chu na, hinna ding a hi, thisan ngaisa kihi tan na. Chu ho vang hi, amin cheh kihe jongle min phah lou ding kanop lou hi, kei vang na. Leimakhong jong chun unit ni ham ahi. Jong chu kahe poi na. Hoila kila a iti ham na, jong chu lamkai ho ahin na. Lamkai ho chungin kakipah in na. Amaho jal ahi jeh in, amaho chungin kakipah in na. Chule Kohima kalhungin, unit sagi ham, get ham, ko ham jong kahe tapon na, kakikhai doh hi. Achutah le, ama chun na. Eipeh hi, amin cheh jong kahe poi na. Kum chapang cha khat in jong eipeh e. Chuvang chu, amin jong chu kahe tapon na. Nagaland lang ho. Nagaland ho. Nungah chapang hi kit nalai hi. Nungah chapang hin na. A unu vang hi kahe in na. Kimsen kiti tam na. Amani chu ahi in na. Pasal khat jong chu kahe in, amin jong kahe poi. Amin u le, iti sei dam, achanchin u, hoilai a cheng ham ti, akihet lou jeh chun na. Ati chun kisei soh kei go le kisei khel ding hin na. Kohima a kium sunga, thisan akingaichat sung sese a chu, unit ijat ham jong chu kahe pon na. Atam in na, kei chu alungkang tabang kahi jeh chun na. Tam ngaichat na. Thisan a hi siki maya seng lou a na. Cheng khat cha seng lou a. Thisan hi ja kakingai, kakikhai thei hi. Sopi ho ngailut kachan jal ahin na. Amaho ngailut jal a thisan hi ja hi kamu ahin. Hiche chunga hi thisan a ana pang na. Amin cheh a kasei banga chu kisei le kisei khel ding hitah jeh a chu. Ei ngailu a, athisan it le la eina pe ho chunga kakipana hi asang dehset in na. Tuni kho a hile thuh ding leng thisan vat khat pena ding jong kanei pon na. Man ding jong kanei poi hijongle kasei banga chu. Amahon atahsa tah u aphal doh uva na. Atahsa tah uva um aphal doh a eipeh pa hi Pathen in phatthei boh in tin. En le thuhna ding kanei hijongle na. Pathen in amaho adam theina diu, phattheina diuvin na. Pathen in ajah som jah jan phatthei boh tahen tin jong kaga seipeh nom in na. Chule, chelanga, ima jouse eisuh fel peh a na. Kasei banga chu KSO lamkai tahtah, Taka tahtah, Kuki Inpi tahtah na. Chelai ka khojol va Inpi pu tahtah na. Taka ti chu, ave ho hin ahelou maithei diu hin na. Taka chu na. Tuilang area. Ipi ham, Chief Association ham. Na. Tuilang area Kuki Chief Association. Oh. Ham khat na. Oh, oh, oh. TAK na. Oh. CA ahin na. Oh. Oh, oh. Taka ahin na. Oh, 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 oh. Tuilang area Kuki Chief Association. Oh. Na kilom in na. Oh, oh, oh. Amaho chu alen pen ahi jeng uvin na. Hiche a kona chu Kuki Inpi Tuilang area ahin na. Chule KSO ahin na. Chu jouse hung kithokhomna jal a chu sa king le kang a sopi u le nao na. Amaho panlah jal a chu eikithopi uma na. Chule hitia hi hospital a lut na. Sum le pai hen, ipi jongle ima jouse hi amaho panlah jal a chu kisuhtheng hin na. Hijeh a chu amaho chungin kakipana asang e. Kipana chu kaga phon hin te achai na kei a ding. Kipa umin, isopiu Lelen chunga thilpha nabol, hospital a um laiya thisan nape, chuteng le sum le pai hen lang, tha le jung hen lang, ijakai a thilpha nabol ho jouse chunga chu kipa thu isei u ahin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh un tin achaina a, tunia hiche video ve ho, ana mu ho koma taona ngaichatna thuchaina nasei nom am? Henge. Tahsa mihing hina chun henge apehna sanga chu kadam tai kati hin na, tua hi kei jong na. Adam tabanga kakigel hin na. Dam thengset kahi pon na, imacha chu katong thei lai hin na. Toh le tham jong imacha kibol thei lou lai. Tua hi inchen khosa jong hi na. Kisei hen lang le inchen khosa jong hi mi pakhat hina chu na jong kitong thei tapon, nikhat jong kavaikon thei lou na. Siki chang kilo thei lou hijeh a chun. Minu thahatna na insunga kaji, thahatna kaji toh ham ham a hi na. Kihinso khung kivah chu kahi tauvin na. Hijeh a hin, henge kei jong dam ding kangaicha in na. Tahsa dam ding kangaicha in. King le kang, hoilai hile, Kolning li ana, sopi u le nao, i pao kibahpi chan. Aja pha chan in na, hiche video a kona aja pha chan in, hou natong kati poi, nam natong kati poi na. Aja pha chan in, tahsa dam ding hi akingaicha in na, Pathen min in na. Nahin taopeh uvin, nahin tao kom in taona, nahin jui uvin. Tahsa damna kanei a kong, mabana jong hi toh le tham insunga mi pakhat hina chu na. Toh le tham kakitoh thei a, lungmong a, iji toh inchen sem thei kahi theina dingin, nangho taona kangaicha in, taona nahin jui uvin, taona nahin kop uvin, damtheng theina dingin ti chu. Nam mipite anga, achaina pena kataona nom ahi chu. Kipa um e, i sopiu Lelen, ana tao kop jing ho, chuteng le achunga thilpha ana bol ho, adehset a ama hinkho kiledohna dinga thisan itlou a kiphal thengtah ana pe hon. Damtheng hi jongle adam dinmun a chu um ahitan, ahin tua hiche le va le fel jou lou ahi jeh chun insunga hi aji toh acha kum 2 kum 3 bep toh hinkho mang ahi jeh uvin Pathen in damthengna apena dingin i umna mun cheh in taona kop u hitin. Chuteng le tunia gam le nam ngailut jeh a, melmate meichang, akong gu a ana kiphutna, tuni chan geiya damtheng jou lou i sopiu, sopi Lelen, koitabang khat kihoupi nom, ama mong mong toh kakihou nom e, ama aw kaja nom e, chuteng le ama toh kakihe nom e, tina um uva ahile, anoiya hin ama contact number kahin pen, hiche a hi nana kihoupi thei u, chuteng le nana kihetpi thei u ahi. Ti chu hintin, ipi hijongle, tunia dinga i kihounau hichan chun chai u hitin, hiche hi, ama pen jou tile hi akisukha chu, tua chapa hi ama pen jou lha, lha 10 ho, lha 10 ho na. Lha 10 ho bep ahi, ahi pa kisukha ahin. Pathen in damtheina pen tin, chuteng le tunia hi, Lelen teni pa cha, anu hi la, Jowai sei bang uva, mipa acha thei talou jeh a ama hin, neh le chah, sum le pai holna thei thei a, mi lou pouva kona tah a sum ahol a, incheng sem ahitan, hijeh a chu gift neokhat bol lhon ing kati. Ji langa kila ta. Ti chu, chu apa, thank you. Nanao gift ahin, chi apa. Apa, thank you. Chi apa gift. Apa, thank you. Chibai, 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 chibai. Chibai. Hichan chu tunia i sopiu, sopi Lelen toh i kihoulim nau hintin video ana ve a ana ngai ho jouse chunga Pakai mina kipa thu kahin sei u ahi.